Neb txhob hais lus. Tsam ib pliag hnov nkawd cov lus ces sab. Koj hais lus, hnub no kuv tuaj thaij nas kuv yuav mas khi no na. Khi no. Tis lub tes tsho nrog thiab tis lub lub. Txoj no ne. Yam mas tsis hais ho mus daj xwb. Khi noob, poj tas kuv khi noob mas yog khi ntawm tis qaib os. Koj mas khi zoo nram tsev tuaj ne, mas nkawd no mas mos tau cas khi ntawd no. Cas koj sab tes pom khawb thaum twg? Ub, nej tawv mus ntag. No xwb, txhob khi zaum ib tsam. Npauj hlais tau 20 kab ces nws muab 1 lab no muab npauj wb rho mi laj xa tau ntawd tsuav tsis muaj nyiaj muab rau neb. No, pais. Kuv twb yuav plam no. Mas kho mas, niam paub, tsis paub kho thiab ne. Ua txoj ntawd kiag. Zoo zoo los tsis tau los. Tej me nyuam Hmoob tsis yog yus yug yus tsis paub kho khaub ncaws rau hnav. Los tej poob na.